Aphrangsi kadokave pusitame kardom pajirlo. Nanglitum kadokave sitame arjuponlonglo, ilitum a-CEM sir Tuliram Ronghang kaningje alam abangke alangli ahin pen ningjeponlo, 1951 aphrang kevang atum an abangke dak patta sitame longpo, miyadi patta sitame longpo, tribal punon, non-tribal punon. Halabangso alam karjulong pen Karbi Anglong arat atum abangke ning samsepinlo. Halaso shooting aisi Bengali Samaj pen a-president Deepak Dey alangli kopilo kaningje ke, council komat aphansi pangniji ma, komat aphansi pangninedetji ma ke nelitum along ta jakhong do pusi ningjeponlo. Lachot ta kalilang, CEM aphan sitame aning hangte parlukrak sitame un, pasuntuk sitame un pu. Lasi nanglitum mathanon, alanglitum konat pensi bangso rights kelongloklo. Alanglitum aphan ani kapathe pusi alanglitum bangso alam abangke ningje haidetlo. Lapen det aphi ilitum thekponlonglo, prekjam prekjam a-party lapen ke hamphang asong atum an sitame aning angsamse chepaklanglo. Illegal settlers go back! Illegal immigrants go back! Illegal immigrants go back! KSA long live! KSA long live! KSA long live! Non-tribal ko mati patta issue karna bandh karo. Bandh karo, bandh karo. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule zindabad. Lapen ke ilitum isi angthek thekponlonglo, Karbi atum longle phelang abangke chinghonduk. Laso ajoine isi chesongponlo, prekjam prekjam a-party hamphang asong atum an sitame chesongponlo, ase angtong chipilo. Lapen ke choro nangji ilitum kadokave KSA atum aphan an sitame, alanglitum ahin pen sitame ingtangkring pen chesongponlo. Ilitum thekponlonglo, alanglitum Dongka Revenue Circle along sitame damlo, lason thakthak si Phuloni Revenue Circle along sitame damlo, lapen ke Diphu Revenue Circle along an sitame alanglitum damlo. Alanglitum damsi hadak sitame ase angtong chipi damlo. Alanglitum ahin pen ningjeponlo, la non-tribal atum aphan apatta abangke cancel nangji pulo. Lapen tangka poisa ajoine la non-tribal atum aphan patta kipi abangke ington nangpo pulo. Lapen ke hadak ARO SK Mondal atum aphan an sitame pachini tekanglo, je tangka abangke endun pangtare nangne pulo. Lapen mane keduk kelak apatta vangpo pute poisa ave ya ave latum. Nanglitum pajoi ke pen nanglitum patta pidunnon. Thang alam ave mati nanglitum patta pidunde. Ha isi signature mariji aphan 500 chohang nangji, isi signature mariji aphan 1000 chohang nangji. Laso 1000 tangka pi-un-elo tangte file book le. Laso 500 pipe te file book le. Lapuson mane mari itum Karbi akhei, itum Karbi avelo ma lahenlo ma itum. Pini arnisi itum Land and Revenue Department itum Karbi akhei sadi pusai pini arnisi itum laso ajakong itum chethang the lapen laso ajakong itum chibi thekthe. Athe itum kadokave sitame chinilo, itum Karbi atum abangke langpikpik saide lapu kali, itum kadokave sitame kave saide lang, pen an atum ke kave atum si ke-ong lang. Itum patta kachoselamji aphan an atangka sitame avelang. Pini penap kecho aphansi choklemji ma, mate lahai patta kachoselamji aphansi ilitum klemjilo. Nane kipi athai ta dopiklang pulo tangte, nane ke-endun pangtar sitame dopiklang pulo tangte, kosonsi patta sitame kecho-ot longpo. Laso apotsi ilitum akhei atum abangke ilongle phelang kedolo sitame patta abang ilitum che-ot longledetlo. Sitame hala puna kingsang aso abangke alangtum a-right sitame ave. Longle kelong nangji a-right sitame ave. Sitame ning oi meme alam abangke dak patta kipi, patta issue atum sitame tangka pathe rong pen alanglitum non-tribal atum aphan sitame pidet titi. Kingsang aso atum abangke chinilo kadokave sitame. Alanglitum nohok pen sitame tangka abangke alanglitum risi. Ko-an ma pinangji sitame pidetji, bangso patta kelongji aphan. Sitame ilitum kopi koson e thekthedetlo. Tangka maha sitame ilitum chobirti thekthedet ajoine ilitum lahai hinat sitame klem hon thekthedet si ke-onglo. Lasi KSA ahin pen labangso alam kaningjepon ma ke neli ahin pen ning sampiklo. Lason thakthak si non kevangjilang arni an sitame chesongpon bom nang hela. Kalilo pulo tangte ilitum thekponlonglo politics kepathu atum mate la kadokave politician ke kali. Athek politics kepathu atum, alangtum arvi ar-e langledetpo, methang akhei aphan abang pasung rong titi. Alangtum methang ale aphan khei aphan abangke pasung rong titi. Lapen ke party hai nangji pu amen pen hala kingsang atum aphan sitame arnam ason theklong rong nangji pine. Alanglitum aphan sitame ro archur rong. Labangso ajoine pode kopi pone alanglitum abangke non ke angthin thebe. Alangtum e patta pinangji pu sitame ningje haidet, chesong haidet. Lason thakthak si non ke council along an sitame nangchejokdun. Council sitame komat aphansi ajakong piji ma, komat aphansi jakong pipedetji ma, nelitum alongsi jakong do pu la-an sitame ningjepon hai. Kopi apotlo pulotangte alanglitum aphan angthin pathebin apot lake. Non Deepak Dey alangliphan prekjam prekjam social organization atum sitame condemn ponlo, lapen ke alangli effigy sitame kai ponlo, nanglitum social media along sitame thek ponlonglo. Sitame alangli ahin pen pine apologize mate alangli ahin pen pine diya chohanglo ma? Penang social organization atum abangke ningje pon-etlo, alangli diya nangchohang nangji pulo. Sitame alangli diya kechohangji abangke aphi alamlo. Alangli la Facebook a-page along mate la Facebook along kopilo ke-update nanglitum sitame thek ponlong thaipo. Alangli Karbi Anglong aphan isi hingnodak asonsi paklang ponrong. Lapen ke alangli bangso message lake CM Himanta Biswa Sarma aphansi ilo ason alangli dak ketok pon ke, kepanong ke CM Himanta Biswa Sarma aphanlo. Alangli ahin pen keningje pon ke lasonlo, la Karbi Anglong along adhek organization atum pu, some organization pusi pulo, adhek organization atum, alanglitumsi government asonsi keklem pulo. Lapen ke alangli akoi pithulo, lahai organization atum hadak non-tribal lapen ke tribal pu pen amen pen kebahak pusi pu ponlo. Lapen ke non-tribal atum aphan abangke hadak longle a-rights tame pipedet pulo. Obviously, kosonsi pithekpo, ilitum kadokave sitame chinilo. Non-tribal atum abangke lake dak ke longle patta lahai kelongji a-rights masi ave. Sitame lahai an sitame alangli jong ponthulo. Lapen ke alangli akoi kepithu dothulang la organization atum aphan. Alangli akoi pithu ke lasonlo, labangso organization atum ateng ke lake hadak ke non-tribal atum ke thang a-rights ta ave. Lasonsi ningje ponlo. Nani Assamese atum tho, Bengali atum tho, Hindi kaningje atum tho, lapen ke kopi tang puji pune dak ke tribal tho. Tribal, Gorkha, Boro pu sitame pu. Itum chinilo tribal, tribal atum abangke lake a-rights do. Tribal atum sitame a-rights ave pulo. Komat a-tribal aphan dong kejong namne, ili Karbi atum mate tribal. Lapen alangli ahin pen puthulo dak goons atum tax pabatta pu akoi sitame pi ponlo. Lapen ke alangli council aphan sitame puthot attack thulo, alangli ningje ponlo. Council immaturity pulo lake. Immaturity pulo tangte mature chelangpo aphanlo. Develop lelang, thethelang, sarselang, thekthelang, laphansi immaturity pulo. Si alangli council aphan pu ke lalo, immaturity pusi pulo. Kengsang atumsi dak council aphan immaturity pu nangpu haiset. La chot ta kalilang, dak patta sitame longledetpo alam sitame ningje pon hailang. Alangli lahai kadokave alam CM Himanta Biswa Sarma aphansi panongsi pilone pine alangli amen sitame tok ponlok kejutsi. Neli lasi kematha ke lalo, council aphan alangli attack piklo, Karbi Anglong aphan alangli attack piklo, lasi reply kipi nangji abang kenangsot. Itum council pen sitame halabangso aputhak abangke reply pi nangji. Nani rong aso kejui atumsi ningjelo pulo tangte halake kaprek alamlo. Sitame alangli Bengali Samaj pen a-president si keningjelo. Laso apotsi alanglitum aphan abangke reply abangke pi nangvekji, pachini nangvekji, Sixth Schedule ajakong kopi koson ma ke klardak pensi pachini hai nangji. Lasi ison sonni alam abangke ning oi meme dokok titi, kedamtang sitame ilitum thek ponlonglo, mate arju ponlonglo Munna Chauhan, inut Bihari arleng. Alangli kopi pitong kaningje ne, alangli council aphan sitame keru pon dolo, CM aphan sitame paru pon dolo, lapen ke Karbi Anglong arat amonit aphan sitame kipu tap ason dolo. Sitame action en ponpe thangnat ta neli ahin pen mai thek ponlonglelang alangliphan action ke-enpo abangke. Lasi matha pamelo pulo tangte ning oi meme, itum Karbi hijan jongsi pine pine alam chepholo pu asonte mentu ne pensi ilitum aphan action nang-en-etpo. Itum lahin lahin action che-en-etpo. Press meet sitame menmen si vangjuiji. Bang jongsi lamthe isi hini nangpulo pulo tangte menmen si thakdun phitji. Itum hijan pulo tangte. Amatsi ning oi meme alam abangke lasonlo, itum Karbi hijan ke ahokpet abangke itum kachinghon si kenangji. Sitame itum chedaidong, chelangding un-e, chediya sitame un-e. Sitame anut kaprek kengsang atum jongsi pine pine nangpulo pulo tangte halaso abang ingsam dunri. Non ke ahoklo, penang atum abangke ase angtong chipilo, ke ase pen danglok prekjam prekjam hamphang asong atum abangke ase angtong chipilo. Halabangso amonit Deepak Dey abang lake council aphansi attack lo, lapen ke Karbi arat atum aphan sitame isi patherak asonsi mandetlo. Laso apotsi thakdunvek nangji pulo, reply vek nangji pulo. Menmen si alanglitum press meet hangsi bangso aputhak abangke strongly pensi condemn dun nangji pulo. Council atum sitame Karbi Anglong arat aphan sitame ingonduk mate aman padam ingtungte pulo tangte alanglitum sitame tangkring pen reply pi nangji pulo. Ajat le chethan sitame CM Tuliram Ronghang alangli ke Karbi Anglong arecho lo. Komane jongsi kengsang atum alangliphan jongsi pulo pulo tangte alangliphansi pasuntuk ta un, alangliphan parlukrak ta un pu kaningjelo pulo tangte kadokave Karbi arat sitame labangke ning samun-edetji. Itum angbong kachipu abangke kaprek alam sitame kengsang atumsi nangkechejokdun, nangkepudun tot pulo tangte itum chechak un-e. Lasi BJP atum sitame kadokave Karbi Anglong arat aphan ning pangsamji pulo tangte alanglitum reply pivek nangji bangso aputhak, statement pivek nangji, press meet hangvek nangji, alanglitum reply vek nangji bangso amonit aphan. Kalilo pulo tangte ilitum kemathaji abang ke ba BJP atum kephere ma, Bengali samaj atum aphan kephere ma pu la sitame mathapon memepo. Non abang ke alangli council aphansi attack, bangso Deepak Dey abang ke council aphansi attack. Laso apotsi hala council atumsi, hadak atumsi bangso aputhak abang ke reply pidun nangji. Neli kematha ateng pulo tangte, neli bangso video recording tang-et, edit tang-et si isi abirta thekponlonglo. Halaso abirta along BJP spokesperson alangli ahin pen sitame condemn dunlo. Alangli ahin pen arjuponlo, bangso alam kaningje CM aphan aning hangte parlukrak sitame un, pasuntuk sitame un pu. Halabangso alam kaningje Deepak Dey alangli aning kehang pensi kaningje ma, mate la Karbi Anglong Bengali samaj atumsi paningje toilo. Labangso alam alangli ahin pen arjuponlo. Kadokave sitame mesenlo, alangli kaningje an sitame mesenlo, ining samlo, sitame isi alam abang ke alangli abang Karbi mate Arleng alamsi ningjepon ronglo. Bangso alam kachepho ili Karbi hijan lapu kalidet, akaprek akhei pen pinak, amatsi unlo pulo tangte Assamese pen jongsi ningjelo pu asonte la-an suse si meji pulo, lapen ke halatum sitame arju thekji pulo. Kaprek kaprek kachethan nam nangji alam ke avelo. Nanglitum jongsi neli channel subscribe-ik lang pulo tangte nangtum subscribe-ik tha. Neli Facebook along sitame video selamji pusi mathalo, pandong apor do chini, sitame apor dolo pulo tangte neli selampo pusi mathalo. Lasi nanglitum sitame follow pon-ik tha, hadak sitame neli hala comment section along sitame neli pin ponpo, neli Facebook link abang ke, lapen ke hala description along sitame neli pi ponpo, nanglitum hala lutnon lapen ke follow along berklak non. La-an avelo, jongsi apor dolo pulo tangte neli hadak sitame video semar ponpo. Ahut pen abang ke YouTube along video sitame hadak pidet dokok ta thek, lapen ke hadak pichot ason dokok ta thek. Lapen ke nanglitum request a video sitame ahut pen ke Facebook along pidet ta thek, ahut pen abang ke dak YouTube along mat pidet ta thek. Laso apotsi nanglitum hadak sitame follow non. Lapen ke hadak follow lo pulo tangte nanglitum sitame message pen pen nangloji sitame hadak chingki chethan sitame asabo joichetpo. Pu ilitum chethan nam chonang, ilitum kaprek a video along puthot chetong thunang, dobe thangme.